Ну, нохчийн нана доккха дош ду и, нана бохург, нана ю-кх и. Цо доьзал дуьне тӀе а бохку, и доьзал кхеташ кхиор боху, кхеташ кхиор. Ненан мотт олу, ненан шура олу. И бер жима долуш, цуьнан 4, 5, 6 шо кхаччалц уггар коьрта функци олу, коьрта декхар ненехь ду. Цу нанас мотт, цуьнан аз, цуьнан лелар, цуьнан массо а хӀума цу беро жима долуш дуьйна хьаоьцу. ТӀаккха и кхетош кхиор. Бера яа хӀума а яийча, тӀе хӀума а юьйгӀча, цунах тоьаш дац. Хьалха а ца хилла и иштта тоьаш. ХӀинца хьалхалерчу заман чохь иштта кхетош кхиош хилла бохург ду и. Кхета а деш кхиош, цу берах а, цунна доьзална а, цу тайпанна а, цу махкана а цунах пайда а болуш, байр болуш, царна а оьшур долуш, оьшучохь дӀа а хӀуттур долуш, иштта кӀант велахь кӀант, йоӀ елахь йоӀ, иштта кхиош хилла. Бера хьалха вай къам болх беш, мукъа Ӏийна къам дац. Даимана зударий болх, гӀуллакх деш хилла. ТӀаккха вай и гӀуллакх цхьадерг зударша лелош ду, важа дерг божарша лелош ду. ТӀаккха олу, зударий бакъо ца хилла, зударий нийсо ца хилла, зударий даиман тӀехьа лаьтташ хилла олу. Вай кхечу къаьмнаша, исследователша. Вот суна и нийса ца хета. Зударий шолгӀа меттиг хьалха, муха делахь а, хьалха боьрша стаг божарий хилла. Зударий шолгӀа меттиг хилла. И шолгӀа меттиг хиллехь а, массо а хӀуманна тӀехь и дӀадоьдуш долу гӀуллакх зударша лелош хилла. Зудар хӀунда лелош хилла? Зудчо и бер кхиош хилла, и бер лелош хилла, и бер новкъа доккхуш хилла. Уггар хьалха гӀиллакх, оьздангалла, и Ӏамош, и дӀайолош ерг зударий хилла. Бер жима долуш ненаца, ненаненаца, денненаца Ӏаш ма хилла. ТӀаккха цара лелорг цу берана гуш хилла. ТӀаккха хьалха нохчаша олуш хилла, зуда нене хьаже ялае олуш хилла. Нана яцахь, ненайише хьаже ялае, ненанене ялае. ХӀунда аьлча цу ненера гӀиллакх, цуьнан гӀиллакх, оьздангалла. Нагахь санна и нана цуьнан оьзда ца хиллехь, гӀиллакх ца хиллехь, и йоӀ хир яц. Уьш тӀаккха кхин нана иккхинчу оьккхур ю олуш ма хилла. ХӀинца а ду кхин цхьацца болу баккхийчу нах. ТӀаккха 4-5 шо кхаччалц, 6 шо кхаччалц и бераш, божа бераш, зуда бераш цхьаьний ловзарш, лелар хилла. ТӀаккха хьалха вай, даже вот хӀинца дукха хан йоцуш до 19 века, даже хӀинца баккхий доьзалш хилла, йоккха семья хилла, шиъ-кхоъ кӀант зударий балийна, цхьана кертахь Ӏеш хилла, тӀаккха церан дуккха бераш хилла, тӀаккха уьш вовшашца тарбеш ерг, уьш лелош ерг зударий ма хилла, тӀаккха цу зударшца и бераш Ӏемаш хилла. ТӀаккха ненан мотт нанас дӀало-кх цу бере, зуда бере, божа бере шен гӀиллакх, ненан генаш олу-кх царах, ненах дӀадоьдуш ду и. Цундела нанна йоӀана хӀулах олуш хилла, корень. ЙоӀана цулах олуш хилла цунна, и благодать ду-кх и. Цулах, кӀантана хӀулах олуш хилла, корень, мичара орам болу ялош хилла, иштта хьажуш хилла. ТӀаккха и орам болуш оьзда цӀахь, шен цӀахь дуьйна оьзда ца хилча, кхузахь а. ТӀаккха вай и йоӀ, зуда хоржучу хенахь хьалха, тхоьца йогӀур юй и, йогӀур яц олий, иштта хоржуш хилла. ХӀетахь хьалхалерчахь разводаш кӀезиг хилла, къасташ. Къастамаш хӀунда хилла уьш кӀезиг? Цара и кӀезиг хӀунда хилла аьлла хета суна аьлча, и зуда цу кегийчарна вовшаш, олуш ду, нохчаша дӀалуш хилла, ницкъ беш хилла, вашас дӀалуш хилла, дас дӀалуш хилла. А вай ца хилла, нохчаша олуш хилла, безамца ца кхоьллина доьзал ирс хир дац. Безамца. Цу бераш, цу шин, кегийчарна вовшийн дезаш цара кхоьллича. Ну, муха эр дара? Иштта наггахь бен, иштта дӀалуш ца хилла. Наггахь санна цу дас дош деллехь, я баккхий дош духо йиш йоцуш нах багӀахь, я вашас дош деллехь, иштта-м и дош кхочушдеш хилла. А в основном цу кегийчарна луург деш хилла. ТӀаккха и кегийнаш хьалха вовшийн гуш ца хилла, иза олу. Гуш хилла, девзаш хилла, хи йистехь гуш хилла, синкъерамехь гуш хилла, чукхайкхинчохь гуш хилла, ловзаргахь, иштта вовшийн гуш хилла. ТӀаккха хи йисте цхьа доккха, иштта хаза кеч лой, иштта догӀуш хилла. ТӀаккха хьалха вай йоӀ, кӀант вовшах кхетачу хенахь цхьаъ уллехь хилла, я нус, я бер иштта хилла. А хи йистехь хи цӀена лоруш хилла, оьзда лоруш хилла. Хи йистехь тараш цхьа а воцуш, и кӀант, йоӀ латташ, и кхераме ца хилла. Хи цӀена ду, оьзда ду, вот безопасность ю олуш, иштта хи йистехь. Уьш гуш хилла, девзаш хилла, вовшийн, тӀаккха цундела, тӀаккха ца, и доьзал къаьсташ, кӀезиг хилла къаьсташ. ТӀаккха кхин хьалха хӀун олуш хилла? Нагахь хьаьжцӀа ваха а ца веза, беран-нанна вовшах тоха деза олуш хилла. Нагахь санна цхьаъ нис ца делла, иштта кхоллам нис ца белла, и шиъ дӀасакъаьстий дай-наной. ТӀаккха и бер нагахь и зуда шен бер кхобуш, шен цӀахь Ӏеш хилахь, лело ца деза, хӀума а ца лелош. ТӀаккха и бер цуьнгара хьадоккхуш ца хилла. И цу дехоша гӀо а деш, етталуш хилла, цуьнга кхобуьйтуш хилла. ТӀаккха и дӀа ма яххана, оздой бер хьадоккхуш ца хилла хьалха. ТӀаккха и беран-нанна вовшах къасто, къаста ца деш хилла. И хӀунда къаста ца деш хилла аьлча, ойла йичахь, хуур ду-кх, и цу беран ойлан, и бер адамалла йолуш, самукъане и бер кхиийта ца къастош хилла хир ду-кх. И нана йолуш, наний бер вовшех ца даккха. И беран самукъане хилийта, и бер дика, оьзда иштта цу нанас лелор ду аьлла хеташ, ца къастош хилла-кх и бер иштта. Иштта хета суна. Нана бохург доккха хӀума ду. Нанас бер Ӏамош хилла, тӀаккха цо гӀо хӀума дой, массо а гӀочу хӀуманах лардеш. ТӀаккха и нагахь санна шен уже кхиъна ваьлла воккха хилла кӀант цхьанхьа воьдуш, цунна чӀогӀа ловца боккхуш, Дала некъ нисбойла хьо, Дала иштта хилийтойла хьо. Нагахь санна цо гӀо хӀума, суна дуьхьал юьхьӀаьржа вогӀийла хьо, хьо иштта махкана, иштта харцахь лелар велахь, олий, иштта хилла. ТӀаккха и ненан дош дохош ца хилла хьалха. Баккхийнаш, хӀинца а ду вай и гӀиллакхаш, оьздангаллаш. Ну, хьалхалера вот и гӀиллакх, оьздангалла, суна и хьалхалернаш, хьалхалера дара и, хӀинца и дӀадаьллера олу дукхахболчара, баккхийчара, среднее поколение, ишттачара олу, уьш-м ца леладора олий. ТӀаккха и хьалхалераш массо а хӀума бух болуш хилла. Эрна иштта цхьа просто и лелорхьама лелош ца хилла. Например, и бер эцна дӀайоьдуш жима зуда хилча, цхьа воккха стаг дуьхьал вогӀуш хилча, цу зудчо охьадуьллуш хилла-кх и бер. И Ӏовдал гӀиллакх ду, и иштта ду, иштта ду олу цхьацца болчара. А суна и оьздангалла хета. Цо и хоттал ма ца кхуссу, цо хаза меллиша цу стагаца гӀиллакх лоций охьадуьллуш хилла цо. ТӀаккха цу воккха стага я совгӀат луш хилла, я шаьлта йоуьйтуш хилла, я иштта хилла. Ларам, и ларам суна иштта дика гӀиллакхехь хилла-кх. И вай къам дуй, нохчий вай хӀокху Кавказ, Северный Кавказехь нохчий къам гӀиллакхца, оьздангаллаца кхечарал иштта лакхара хилла. ТӀаккха и имам Шемил, ну, иза кара а вахана, Калугехь Ӏечу хенахь, тӀаккха и лелачу хенахь, цигахь встреча йолуш иштта и кхайкхачахь, тӀаккха цо лело гӀиллакхаш, цо иштта Кавказера ву аьлчахь, тоже оьзда гӀиллакхаш хилла. ТӀаккха вайнах кхуза а дуккха а гӀазкхий, кхечу пачхьалкхенаш богӀуш ма хилла. Ну, церан кхеран бахкар тайп-тайпана хилла церан, цель олу-кх иза церан бахкар. Цхьацца берш, хӀокху, хӀара тӀом буй кхузахь вай, хӀара Кавказ шайн Российс беш болу тӀом оправдать, бакъ бан гӀерташ, нохчий, Кавказера адамаш иштта террористаш бу, иштта хӀодул бу, иштта ала гӀерташ хилла. Они, значит, дикие народы якобы. Значит, оправдать вот эту захватническую политику, иштта бакъ бан гӀерташ хилла. А важа берша просто вай хӀара къаьмнаш Ӏамо, церан Ӏар муха ду, дахар муха ду, уьш муха лелаш бу аьлла, и дӀаяздеш ма хилла цара. ХӀинца цара дӀаяздинчаьрга, церан книгаш тӀехула Ӏамадо-кх оха, цара церан Ӏар, церан дешар, церан гӀиллакхаш дӀаяздо. Цара олуш хилла, ерг Кавказ чекхъяккха мегар ду киснахь цхьа сом доцуш. Церан хьошалла тӀеэцар, цара дечу хьошалла тӀехула можно объехать весь Кавказ, не имея ни одной копейки в кармане. Значит, пользуясь гостеприимством, олуш хилла цара. Иштта вай гӀиллакхаш, вай оьздангалла. Уьш ша юха а олу ас, уьш ша дерш доьзалера дӀадоьдуш хилла, ненера дӀадоьдуш хилла, нанас Ӏамош, доьзалш Ӏамош. А божабер, зудабер цхьаьний юха жима доккха хилча, и зудабер нанас, ненанас, денанас, церан кара дуьйцу цара Ӏамош хилла, а божабер дас, деваша, дедас цара шайций дечиге воьдуш, дечиг доккхуьйтуш, я хьуьнха воьдуш, я латта Ӏохкуш, цара лелла лелош. Ну, цара ницкъ а беш берашна болхаш бойтуш ма ца хилла. Церан хене хьаьжжа, цаьрга далург бен дойтуш ма ца хилла. ТӀаккха олу гуттар, вай нах гуттар болх беш ма ца хилла уьш. Шен хенна Ӏуьйранна хьалххе хьалагӀоттуш хилла, делкъехьа охьа а буьйший шайн садоӀуш хилла. Буьйсанна а, хӀинца вай учёныйш, исследовательш, лоьраш, цара хӀун олу, хьалххе дӀависча, коьрто садоӀу, хьекъало садоӀу, Ӏуьйранна хьалххе хьалагӀатта веза. Иштта лелла. Вай нах дукха, ну, бехаш, дуккха бехаш хилла. Лаьмнашкахула массанхьа лелаш хилла. ТӀаккха юучунна тӀехь вай къам кхечу къомал хьалха оьзда лоруш хилла. А вай иштта оьздангалла лерча, ну, яа хӀума хьалха яьккхина лелаш ву олуш хилла. Яа хӀуманна тӀехь, даар тӀехь оьзда къам хилла вай къам. ХӀинца а хир ду, хӀетахь хьалха дуьйна а иштта оьзда хилла вай къам яа хӀуманна тӀехь, хӀума яарца, леларца, гӀиллакхца. И гӀиллакх, оьздангалла олу, нана чӀогӀа лоруш хилла, нана, баккхий нах вай лоруш, ларам чӀогӀа хилла вай. ХӀинца специальный школаш, хӀуманаш ма ца хилла. Но тем не менее, вай иштта кхиъна догӀу зудабераш дуй, уьш гулдой, цхьацца меттигаш ас хӀинца полевой иштта ас хатта баккхийча, уьш гулдой, ден-нана, я ден-йиша, я ден-ден-йиша, иштта цхьаьний и кхиъна догӀуш долу 13-14 шо долу зудабераш гулдой, цхьанхьа шайн иштта лам чохь, кхечахьа цхьа хаза меттиг йолчу а доьлхий, цигахьа цу йоккхачу зудчо царна массо а хьехар деш хилла в отношении вот жизни. Это, иштта церан жизнь юй, иштта молодой муха хила деза. И цхьаъ ду. ШолгӀа, царна гӀиллакх, оьздангалла Ӏамош хилла. Цара вот, хьо иштта муха иштта маре яха езачу йоӀе, уьш астагӀа хьо нахе йоьдуш ю, уьш астагӀа хилахь, хьо астагӀа хилалахь, уьш бӀаьрзе хилахь, хьо бӀаьрзе хилалахь. Церан гӀиллакхаш, хьайн гӀиллакхаш цӀахь диталахь, церан гӀиллакхаш хьан эцалахь, олуш хилла цара. И гӀазкхий ма ду, чужой дом своим монастырём не ходят, чужой монастырь своим не ходят, олу-кх. И санна, хьо нахе йоьдуш ю, церан гӀиллакхаш хьан эца деза олуш. Нагахь санна и цу хӀунда олуш хилла цара, нене хьажа яли, и нана хьекъал долуш елахь, и нана кхеташ елахь, цо и йоӀ кхетор ю цо. И керла нах юкъе яхча, ца бовзучу нах юкъе яхча, ца тамаш хир ма бу. ТӀаккха цо шен нене буьйцу. ТӀаккха нанас, и хьо атта, ахь собар де, хьо собаре хила, ахь иштта де, вуьшта де аьлча, и йоӀ а. Цигахьа цхьаъ дукха дийцар яхна ас, цу тӀе яздина и. ТӀаккха шен нене арз дина цу йоӀ нускало. Цхьа шега вист ца хуьлу, хаза бела а ца ло, шега аьлла, нани, гата а тӀеда хуьлу, хӀета хӀинца санна шена-шена гатанаш а ца хилла, хир ду-кх, тӀаккха гата а тӀеда хуьлу ша хьалагӀаьттича. Шега уьш баш биса ца хуьлу, хӀара кхуьнан хьалагӀаьттичахь цара хӀун эр ду кхуьнга? ТӀаккха нанас хьехар дина: «Ахь хӀун де, уьш массо а бийшина болуш хьала а гӀаттий, хеза, хьайн юьхь куьг а дилий, гата декъа хир ду хьуна. Хаза хьайн гӀуллакх де ара а яьлла». ТӀаккха юхаеана йоӀ. ТӀаккха юхаеача: «Мама, ахь ма дика аьллера, хӀинца массо а шега вистхуьлу, бела а ло, хабар а дуьйцу шега», аьлла. ТӀаккха Ӏуьйре хьала а гӀоттуш, иштта и дӀайолийна. Иштта хьекъал долуш нана хилча и йоӀ. Цигахь и дуьххьал ахь ма боху, и маре яхча цигахь хилла, и йоӀ-нана а, кӀентнана а кхеташ, иштта цу шимма цхьаьний, цу кӀентнанас а, хӀара нехан йоӀ ю-кх, хӀара ца бевзаш нахана юкъахь ю аьлла, иштта цхьа гӀиллакх хӀума иштта цо дола а дина, иза а хьаьжна, цӀера нана а хьаьжна, тӀаккха и доьзал дӀабоьду. ТӀаккха цӀера нанас: «Хьуна иштта дан деза, хьо иштта ю, вуьшта ю», аьлла, цу нанас цо бохург тӀелаьцча, тӀаккха цунна шен нана бакъ ма хета массо а хӀума нанас аьлларг. Иштта тӀаккха и доьзал буху. Хьалха доьзал, ас хӀинца а олу, доьзал кӀезиг хилла разводаш. Я этим занималась и спрашивала, ас иштта хотту. И бахьана хӀун ду аьлча, тхо йогӀуш юй и тхо. Во-первых, хьалха иш ховший беза а безаш, иштта хуьлу, иштта га а гой, иштта ду. А шолгӀаниг суна хетарг, тхоьца йогӀур ю, йогӀур яц олий, иштта шайца йогӀур ерг, иштта хьажий ялош хилла. И кхоалгӀа хӀун ду аьлча, и наний бер къаста ца дан, нагахь санна нохчаша хӀун олуш хилла: кура хала дацахь, чуьрниг арадоккхуш яцахь, вольный, важа иштта оьзда ца лела, иштта яцахь, и зуда дӀайохуьйтуш ца хилла, важа дерг Ӏемар ду, хуур ду олий, и зуда шаьш Ӏамош иштта хилла. Ну, бывает, естественно, обучаемый, необучаемый, иштта-м хуьлу, в таких случаях, иштта-м цхьа, в редких случаях, и дӀайохуьйтуш, цуьнгара цхьа гӀо хӀума ца даьлчий, нагахь санна церан бер ца хуьлуш, и гена даьлчий, дӀайохуьйтуш хилла. А хьалха и шен бер ца хилча, и зудчо ша ялош хилла зуда. Шен цӀийнан ден ша ялош хилла иштта зуда. Иштта и ду аьлла хета суна, и къастар дуй, къастар, хӀетахь хьалха хилла. ХӀинца муха до? ХӀинца нагахь санна иза кӀантана дӀайоьдуш новкъахь хаза йоӀ гича, и йоӀ ю ца хаьа цунна, я марехь хӀинца маре яхана зуда ю ца хаьа цунна, я и марера цӀа еана ю ца. И отношенеш дӀайоло гӀерта. И тӀаккха хьалха иштта шена хазъелларг цхьанхьа сразу цуьнга хӀумма олуш ца хилла. ТӀаккха и йоӀ мичахь йоьду хьажий, цигахь хӀун ду хьажий, талла а толлий, тӀаккха иштта и хилла, иштта хилла. ТӀаккха хьалха гой хьуна, вехаш вуй, вехаш ваций, и къастош ца хилла, оьздангалла юй и нах, я и кӀант вехар волуш вуй, доьзал кхобур болуш вуй олуш. А хӀинца муха велахь, вукху агӀор хьовса-кх уьш хӀинца. Иштта и аьлла хета суна. Цундела тӀаккха хӀинца хьалха, хӀинца зудабераш бу, цхьаьний доьшуш бу, иштта. ТӀаккха хьалха зудчун хала хилла, иштта чохь дерг, цхьана агӀора зудчун хала-м хилла, ну, и доьзал Ӏамо цо гӀиллакх, оьздангалла цунна Ӏамийча чохь долу гӀуллакх Ӏамош хилла хьалха чохь. Нус хила а Ӏамош хилла, нана хила а Ӏамош хилла, зуда хила а Ӏамош хилла цунна. Массо а хӀума 12-13 шо даьлча йоӀ уже массо а хӀума хаа а хууш, яа хӀума я массо а хӀума. ТӀаккха вай хьалха хӀора зудаберан хӀума тега Ӏамош ма хилла, маха де, хӀинца дехьа баьккхинарг сехьа баккха а ца хаьа. И массо а хӀума Ӏамош хилла. КӀант иштта 13-14 шо кхаьчча, уже шен доьзал массо а хӀума дан Ӏемаш хилла. Иштта агӀора цу ненан и бераш Ӏамор, чохь гӀуллакх дар бен кхин обязанносташ ца хилла. А хӀинца суна хета, хӀинца зудчун даккхий декхарш ду. ХӀинцалерчу кегийчу зударшна хала ду. ХӀунда ду хала? Ну, условияш-м ю, Вукху агӀор хала ду. Цу беро хӀу хатта хӀинца программаш кхин ма ю. Тохаллерна программаш яц. КхоалгӀачу, доьалгӀачу классе даьлла беран хьеха ца хаьа. ТӀаккха нагахь санна цу беро цкъа а хаьттича, шозлагӀа а хаьттича, кхузлагӀа а хаьттича, цунна нанна ца хиъча, тӀаккха цуьнан авторитет дӀайолу. ТӀаккха хӀинца кегий зударий балха бан деза, соответственно. В любом случае, суна хӀун хета аьлча, цхьанна а и хӀуъ деш елахь, цуьнан ненан декхарш дӀа ца долу цуьнан. ДӀадолу аьлла ца хета. Цу нанна и шен йоӀ, шен кӀант мичахь доьду хаа деза, хьаьнца вовшахкхета хаа деза. Цо дешаш велахь, цо дешай, я дӀавоьду, я хьавоьду хаа деза. А вукху агӀор цуьнга къамел дан, цуьнан соответственный уровень хила а еза. Цундела хала ду, а хӀинцалера зударий балхахь бу, журналисташ бу, лоьраш бу, вот шу санна, да, компьютерш, массо а хӀума иштта лело дезаш бу. Цундела хӀинцалера зударшна хала ду, ну, церан обязанносташ яккхий ю хӀинца. Яккхий ю аьлла хета суна. ТӀаккха хӀинцалера берашна хӀун хаа деза царна? Отношение иметь. Цу хӀинцалера суна хьан хетарехь, вай хьуна хӀинцалера берашна, кху вай цӀахь болчарна, ну, ца хаьа суна. Москвахь, кхечахьа Ӏечарна уггар хьалха шайн мотт хаа беза аьлла хета суна. Цу берашна цара чохь сайн дас, нанас, тӀевогӀучара чохь нохчийн мотт бийцича, царна нохчийн мотт хуур ма ду. Уьш Москвахь бу, кхечахьа бу аьлла, шайн мотт бицбала, и коьрта обязанность хета суна. Культура, это значит, начинается с языка же. Шен мотт ца хиъча, шен Иза оцу ненан бехк лорий вай тӀаккха? Вай ненан бехк лору. ХӀинца со Москва яхча, сан цхьа ваша цхьаъ бен, виса ца висина сан, Москвахь бу тӀаккха иза берашка. ТӀаккха цо бах соьга, академик вуй, иза вуй, председатель парламента хилла. Цо бах: «Хьажа, Зулай, со воцчу хӀокху берашка нохчийн мотт ца буьйцу-кх», бах цо соьга. ТӀаккха цу нанас бийцича хуур ма ду царна и нохчийн мотт. Хуур дуй? И сан йоӀ ю цигахь, аша, цуьнан ю кхо йоӀ. И жима йоӀ хӀинца-м йоккха хилла. И первый классе йоьдуш собеседование яхча, тӀаккха цара хаьттина: «Белка что кушает?» «БаӀарш», аьлла бохуш, хӀара важа йоккха шиъ йоьлуш яра цунах. Цара хӀинца гой хьуна, хӀинца ма хаьа цунна нохчийн, гӀазкхийн мотт. Цу берашна чохь цара бийцича, нохчийн мотт хуур дара. Кхана Ӏуьйре школе бахча, садике бахча, гӀазкхийн мотт бийцахь, нохчийн маттах кхетар бара уьш, барий. ТӀаккха хӀинца цигарчу бераш, тхан гергарчара нохчийн маттахь, ас нохчийн мотт бийцича. А теперь по-русски. Перевод е шайна. Перевод е шайна. ТӀаккха суна и доьзал чохь дас-нанас цаьрга нохчийн мотт бийца безара аьлла хета-кх суна. Ахьа дӀо заграницера хьадогӀучу берашна нохчийн мотт ма хаьа, цара цӀахь буьйцу дела. Церан мотт хаьа царна, нохчийн мотт хаьа, гӀазкхийн мотт башха кхета а ца кхета. Суна чохь аьлла, бийца беза аьлла хета-кх суна. Вай кхин дукхагӀа дерг хӀун ду, хӀинца дас-нанас нохчийн мотт, тхан чохь тхан йиш, массо дукха, вай дерриг дукха. Буьйцу цара дас-нанас нохчийн мотт буьйцу, бер оцу мультикаш чохь Ӏаш ду, беран и оьрсийн мотт хаьа. Хаьа. А нохчийн мотт, с родителями он не общается, да, поэтому он меньше с ними общается. ХӀорш ю. Да, телефон чохь Ӏаш ву, дукхагӀа он, естественно, берёт этот язык. И, да. И дукха беда нашего общества. Да. Дукха, Зулай, тӀаккха и хӀинца вай къамел дерзош, иштта цхьа посыл эр ду-кх вай. Ах, суна, наношка эр дара, наношка, вай, суна нохчий наношка, ас элира, наношна хала ду, хала делахь а, церан коьрта функци ю-кх шен бер. Кхеташ хьалха, кхеташ кхиош. Кхеташ. Яа хӀума яар яра, тӀех хаза оьзда бедар юхар, телефонаш хиларх, ца тоьа цуьнан оьздангалла, гӀиллакх, нохчий ша вуй хоуьйтуш, нохчий вай, ну, массо а хӀума хьаэца аьлла дац, гӀиллакх, оьздангалла Хьалхалера воккханиг ларар, чохь велахь, вацахь, шен гергара нах ларар, уьш буй хаийтар шен гергара нах. ХӀинца гой хьуна, хьалха вай цхьаьний Ӏеш хилла баккхийнаш. ДӀа а оьхуш, дӀа вовшийн гергарло, цхьана урамехь, цхьана куьпехь, цхьана ойлахь Ӏеш хилла, ойлахь боцурш вовшийн гуш хилла. Ну, хӀинца иштта кхин зама ю вайн, уьш вовшах кхета а йиш ца хуьлу. Ас элира-кх, зударшна хала ду, иштта ду, хала делахь, шен бер Ӏамо, кхето, цунах пайдина, шен доьзална, шен дена, нанна, шен гергарчарна, вай къомана пайдина а долуш, оьзда а долуш кхиор. И декхар ду-кх, уггар хьалха нена, ден а ду-кх и декхар. И дӀадолучу хенахь и коьрта цунна Ӏамориг, и нана ю-кх. Нана ю аьлла хета суна. Нана коьрта а ду, нана оьшуш ю, нана йоцу бер хала, къа а хета вайна, иза а ду. Наний бер вовшах ца даккхар, массо а иштта лаьлла а бу. Ну, гӀиллакх дуй, гӀиллакхца. Цу нанас лело гӀиллакх дуй, и берашна го. Цу нанас леладахь, и нана гӀиллакх долуш елахь, оьзда елахь, и бер хила оьзда. И аьлла хета суна, ца хаьа суна.